Oh. Milan ya? Hah? Oh. Oke, oke, mantap. Dari ma, Pak? Dari Puri Baru, Jambatan Ganjang Duo, Rambuai, Batu Medan. Ko sadang jalan. Ndak ado bini, ndak ado. Oh. Ndak ado. Tapi ado tampek tingga ado? Lai ado. Nah, ko Apak sadang manga? Awak tingga lai baru 2000, baru macam. Dulu karajo apo, Pak? Ndak ado lah, takah iko nah. Dulu? Waktu masih mudo. Tahun 22. Bebas. Bia Apak yang mapuan lah awak, iko tabanyak ko. Minumnyo lah ado, Pak. Alah. Ko dibuka ciek lai? Ya. Ko sadang jalan-jalan aja? Hah? Sadang jalan, taputa? Iya. Oh. Kama biaso jalan? Dari rumah tu. Nah, tampek sampah lah, Pak, buangnyo. Jan buang sembarang. Biko lah dibuang kalau alah suap. Iyo, lain tampek sampah. Samo apo pulang, biko? Jalan? Hah? Jalan pulang. Bajalan taruih, nan tak ado urang doh. Kadang-kadang. Baa ndak di rumah se? Manga di rumah, sia manggi makan. Baa jauah-jauah bana jalan? Hah? Baa jauah-jauah bana jalan? Itu baa lah. Kalau jauah tu nak dapek uang dah. Oh. Kadang lai dapek uang 200 je. Kadang-kadang dapek uang, sahari? 50 sajo. Sahari? Ya. Oh, banyak tu. Itu. Kalau bajalan? Ya. Itu baa, mintak sadakah tu. Kalau balabiah, sadakahan baliak, Pak. Hah? Kalau balabiah, sadakahan baliak. Kalau balabiah samo Apak, ya, sadakah urang ka Apak tu, ya, sadakahan baliak. Kama ka sadakahan? Musajik lah ka kama. Eh? Musajik. Eh, aku jadi imam ko mah, tapi apo buliah buat, tamasuak kabur. Oh. Tagak taluruih. Oh. Kalau soal mangaji agamo, seluruh Sumatera Barat ko ndak ado urang manantang aku doh. Cukuik alasan sado nah. Alhamdulillah. Hadih badalil, kato babandiang, siang jo malam, patang jo pagi. Anak kama anak? Lah mati. Oh. Dahulu. Oh, lah pulang dahulu, yo? Iyo. Lah baliak dahulu. Manis. Lah, lah, lah. Lah. Mano awak tadi? Lah. Awak baliak, yo? Yo. Makasih, Bang. Yo, samo-samo. Hati-hati jalan, yo. Yo. Assalamualaikum. Nah, tu.